Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани Иры информацион рӕгъдабон студийы Чысиаты Алинӕ. Санкт-Петербурджы Уӕрӕсейы империйы фыццаг ирон минӕварад бакӕныныл 270 азы сыхӕсты цытӕн мадзӕлттӕ ацыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Бӕрӕгбон бӕрзонд ӕмвӕзадыл ауадзыны хъуыддагмӕ се стыр хайбавӕрды тыххӕй президент Бибылты Анатолий схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады кусджыты. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады кусджытӕн Санкт-Петербурджы бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы активон хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы империйы Ирыстоны фыццаг минӕварад бакӕныныл 270 азы сыххӕсты цытӕн мадзӕлттӕ уӕрӕхӕй уагъд ӕрцыдысты ивгъуыд мӕйы кӕрон. Хуссарирыстойнаг дипломаттӕн ацы юбилейон боны цытӕн арфӕ ракӕнгӕйӕ, президент бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ службӕйы тыххӕй дӕр. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон дарддӕр дӕр архайынц дыууӕ бӕстӕйы адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕныныл, кӕцытӕн дард 1749 азы бындур ӕрӕвӕрдтой Ирыстоны фыццаг минӕвӕрттӕ. То, что вы делаете, это продолжение того, что начали делать более 2,5 веков тому назад наши первые послы. Вы продолжаете их дело, их работу. Это, конечно же, исключительно во благо народа Осетии, независимо, Северная это Осетия или Южная Осетия. И, конечно же, не может не вызывать уважения, с каким отношением вы выполняете свои обязанности. Ӕддагон политикӕйы фарстаты фӕдыл дзургӕ Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕн республикӕйы къухдариуӕгадӕн у иууыл приоритетонтӕй дӕр сӕ иу. Я уверен, что путь в этом направлении мы выдерживаем. Я думаю, что за Сирией еще будут страны, которые являются для нас друзьями и, конечно же, все сделаем для того, чтобы наладить с ними отношения и чтобы эти страны, страны-друзья, нас признали. Я уже говорил о том, что признание Республики Южная Осетия другими государствами он необратим, и по этому пути мы, конечно же, будем идти. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ сфидар ӕмӕ раразмӕ кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ Петербурджы фыццаг ирон минӕварад бакӕныныл 270 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломатон миссийы къорд кусӕджы. Майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты минӕварады уынаффӕгӕнӕг Джиоты Ӕхсар, информацион политикӕйы фӕдыл уынаффӕгӕнӕг Уалыты Зара ӕмӕ консулон фарстыты фӕдыл уынаффӕгӕнӕг Денис Долгушев. Тедеты Роза Тадтаты Оксана информацион рауагъта абон. Ацы азы 6 ноябры Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады президент Бибылты Анатолий хорзӕхджын ӕрцыд комплексон ӕдасдзинады зонӕдты ӕппӕтдунеон академийы дипломӕй. Хуссар Ирыстоны президенты схорзӕхджын кӕныны хъуыддагыл сразы Баиугонд Нациты Организацийы экономикон ӕмӕ социалон советы уӕнг информатизацийы ӕхсӕнадӕмон академийы ӕдасдзинады системӕйы хайад. Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министр уӕвгӕйӕ Бибылты Анатолий каст фӕцис Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгсирвӕзты ныхмӕ службӕйы паддзахадон академи. Уӕд уый бацӕттӕ кодта дипломон проект уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл комиссы куыст фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл. 2008 азы йӕ куыст ссис комплексон ӕдасдзинады зонӕдты ӕппӕтдунеон академийы премийы лауреат. Гуырдзыстон та радон хатт фӕлвары Хуссар Ирыстоны ныхмӕ провокаци саразыныл. Дзырд цӕуы Ленингоры районы ӕрцӕугӕ цауы фӕдыл ӕмӕ та ногӕй фарст у медицинӕйы фӕдыл. Бӕстондӕр районы уацхӕссӕг Битеты Иринӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Къуырийы райдианы республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ бахауд Ленингоры районы цӕрӕг 67-аздзыд Тамара Гигаури. Сылгоймаг ныххауд цъайы ӕмӕ ныццавта йӕ уӕхск. Лӕмбынӕгӕй йӕ басгарыны нысанӕн ӕй ӕрластой республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. Предварительный диагноз при поступлении, значит, множественные ссадины, ушибы и, значит, перелом правой плечевой кости без смещения. Наложена иммобилизационная шина. При поступлении больной произведены все доступные в РММЦ методы обследования, так как такие как рентген-диагностика, УЗИ-диагностика, все анализы, электрокардиограмма. Никакой другой патологии, за исключением перелома плечевой кости без смещения, который зафиксирован, находится в удовлетворительном состоянии. Больше никаких других повреждений у больной не было. В связи с чем 05.11.12 в 14.00 выписана в удовлетворительном состоянии из стационара на амбулаторное долечивание. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчынӕн йӕ цӕфтӕ тӕссаг не сты йӕ цардӕн. Тамара Гигаури афыстой рынчындонӕй. Снысан ын кодтой дыууӕ къуырийы фӕстӕ та ногӕй рентгенографи скӕнын. Ӕмӕ та ногӕй Гуырдзыстон спекуляци кӕны ацы хъуыддагӕй. Радон хатт та фӕлвары уавӕрӕй спайда кӕнын паддзахадон арӕныл уадзӕн пункт раздӕхӕны уавӕримӕ баст хъуыддаджы фӕдыл. Гуырдзыстон алы хатт дӕр фӕлвары Хуссар Ирыстоны фӕаххосджын кӕныныл, ома Ленингоры районы цӕрджытӕн бар нӕ дӕтты арӕныл ахизынӕн, ӕгӕрыстӕмӕй уӕззау уавӕрты дӕр. Фӕлӕ ӕцӕгӕй та паддзахадон арӕны сыхгӕныны аххосаг у Уисты хъӕуы Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс ӕнӕзакъонӕй пост ӕвӕрд кӕй ӕрцыд, уый. Ацы хъуыддаг та кӕны Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн уавӕр ноджыдӕр фӕтынгдӕр кӕнынмӕ. Битеты Ирина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты кубок лӕвӕрд ӕрцыд командӕ Цхинвалӕн. Клубы хъазджытӕ дыууӕ та бахаудысты чемпионаты хуыздӕр футболисты номхыгъдмӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз. Дзӕуджыхъӕуы футболӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ. Уӕлахиздзауы кубок лӕвӕрд ӕрцыд командӕ Цхинвалӕн. Уый турниры ӕрӕмбырд кодта иууыл фылдӕр очкотӕ. Футболон командӕ Цхинвал кӕй фӕуӕлахиз, уый цытӕн футболисттӕн Хуссар Ирыстоны президенты арфӕтыл бакаст паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Касаты Ацӕмӕз. Проявив по-настоящему чемпионский волевой характер, вы одержали яркую победу, оправдали надежды наставников, товарищей по команде, многочисленных болельщиков. Хуыздӕр командӕтӕ схорзӕхджын кӕныны церемонимӕ хайад райстой Хуссар Ирыстоны футболы федерацийы президент Джиоты Алан ӕмӕ спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Арфӕ кӕнын фыццагмӕ чи сӕхсӕудзӕн дӕр, дыккагмӕ, ӕртыккагмӕ чи ссӕудзӕн дӕр сӕ тренертӕн, сӕ хъазджытӕн иуылдӕримӕ, мӕ сын стыр бузныг зӕгъын, стыр ӕнтыстытӕ зӕгъын. Мӕ мын ахӕм бӕрӕгбонтӕ Ирыстоны фылдӕр сайӕн мын ныхса балӕвар кӕнӕд. Чемпионаты лидер командӕ Синдикатӕй цхинвайлӕгтӕн дӕс очкойы уыд къаддӕр, фӕлӕ уӕддӕр сӕ бон ссис ӕмӕ йӕ разӕй фӕуый. Хочется поздравить всю республику Южную Осетию, всех футболистов за ту самоотдачу, за тот дух, который они проявили. Чемпионат был очень длительным, и они показали очень хороший, качественный футбол, характер, дух. И в концовке мы вырвали победу у сильных команд, это у «Синдиката» и у «Щита Осетии», так как мы от них отставали на 10 и на 7 очков. Большую благодарность хочется выразить нашему уважаемому президенту Бибилову Анатолию Ильичу за поддержку, за помощь, которую оказывает нашему футбольному клубу «Цхинвал». И мы, я так думаю, что дальше будем радовать наших болельщиков своей игрой и своими победами. Цытджын церемонимӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты чемпионаты хуыздӕр хъазджытӕ. Сӕрмагонд хорзӕхтӕ кӕмӕн радтой, уыдоны хсӕн уыдысты Цхинвалы хъазджытӕ дӕр. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕджы приз райста Мулдарты Алексей, хуыздӕр размӕбырсӕгыл та нымад ӕрцыд Бӕззаты Ибрагим. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Хсӕз сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын, нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.